Nitwa Nsabiyumva Innocent, nkaba ndi umujene asanzwe yorora inkware, nkorora inkoko harimo n'ibyo kuzigwiza. Nkaba nagiriwe amahirwe kuza muri rugendoshure rwateguwe na YAIN. Ego nahaboneye ibintu byinshi cyane, nize ivyerekeye ubworozi bw'ingurube, ubworozi bw'inka, ubworozi bw'inkoko ari nabwo ndimwo, ibijyanye n'amafi, ibijyanye no guhingura ibitegwa twirimira ngaha mu Burundi. Nabonye ko hari byinshi umujene ngaha mu Burundi ashobora gukora, uwo ari we wese mu buryo bukabafise, ibijyanye n'uburimyi n'ubworozi. Mu bisanzwe n'amahirwe menshi nagize, ndahigiye byinshi kandi ngenjanye ibindi byiyumviro gusumba ibyo nari mfise, kandi ndabona ko hari byinshi nkwiye gukora kandi bikenewe muri kazoza k'igihugu.